dum de lingua latina minus argunt homines te pronuntiatu, id est semper video plus minus omnes bene esse de ecclesiastico et de restituto plus minusue de lingua graeca fit res maior, quere homines etiam nisunt ed octi iurgant de pronuntiatu, tam multum ut pudeat aliquantum me incipere loqui graece, quia dum ut dixi latine res est, sed non magni momenti, de lingua graeca praesertim apud protestantes, non nullos, loquor semper de circumscriptis protestantibus de meridiana Americia, illi cubi solent nihil scire et multas opiniones colere, ergo verba pauca intelligentibus. Argunt de pronuntiatione graeca maxime, exempli gratia quidam barca labucco, loquebatur de lingua graeca nesciens graece, sed putabat pronuntiatione odiernam esse optima. Et vere exempli gratia Erasmianam esse pessima. Non exprimo meam opinionem, quia et ego de exprimo, quindi de pronuntiatione illa Erasmiana scilicet est pronuntiatio pingui Minerva, et scilicet quod anni in tertium multi, lo scilicet se exempli gratia de pronuntiatione omerica et ita de beta et de veta et ita por multum arguitur, tam ut ego in votis habeam non loqui graeque, quia vere iurgia sunt ad multa et magna. De lingua latina longe minus, fortasse etiam de lingua latina sunt, sed de lingua latina iam sat scio ut meam sententiam recolam. Farrago est maxima de pronuntiatione graeca, ergo multi incipiunt fortasse perciper timorem dum aggrediuntur.